Зэ, баруунай 55 эзэн хаан Хюрмас, зүүнэй 44 тэнгэриин атай улаан эзэнтэй тэмсээд, хаан Хюрмас атай улааниие диилэжэ дараад, бэеынь на мелкие кусочки сабшаад, газар дайда руу хаяба. Атай улаанай бэеһээнь янза бүрын шүдхэр шолмосууд гаража ерэбэ. Хаан Хюрмас Бүхэ Бэлигтэ дунда хүбүүгээ хүн зониие шүдхэрнүүдһээ абархын түлөө үлгэн үнсэг дэлхэй дээрэ үгытэй ядуу айлда түрүүлбэ. Дайда дээрэ ургажа байһан ногоониинь узуураа хатажа гандаба, урдажа байһан уһаниинь эхинһээ хэшэргэжэ хатаба. Хоёр хүлтэ хүндэ үлбэр усаар дэлгэрбэ, дүрбэн хүлтэ малда мело боомо тунтарба. Үлгэн үнсэг дэлхэй дээрэ аймшагтай үе саг эхилбэ. Зэ, тэрэ гэхын хирэндэ Сүгтэ Һүмбэр уулын баруун хойто хаяада гай зайда гаргуулһан урсахан гэртээ уйлажа, барсахан гэртээ баялжа, үбгэн һамган хоёр һуугаад байба. Танилсая. Сэнгэлэн ноён үбгэн, Наран Гоохон һамган хоёр. Гүр табижа жараахай баринад, урьха табижа туулай агнанад. Зэ, нэгэтэ нэгэ үглөөгүүр Сэнгэлэн ноён үбгэн агнажа гарахаа түхеэрбэ. Һараяа хаража һалхайһан, нараяа хаража налхайһан Наран Гоохон һамганиинь: «Урда хормоймни үргүүхэн, хойто хормоймни даруухан, агнуурида буябал даа», — гэхэдэнь, Сэнгэлэн ноён үбгэн уурлаһандаа: «Ши мэдэхэгүйш, шоно зууһанаа табихадаа гури болодог юм, эрэ зориһоноо табихадаа гүр болодог юм», — гэжэ агнан тагнан талиба. Зэ, Наран Гоохон һамганиинь үргэн һэеыгээ дэлгээжэ, үндэр дэрьеэ дэлгэбэ. «Үбдэг дээрээ үргэхөөр хүбүүтэй болохомнай, үргэн дороо үбэлхөөр басагатай болохомнай», — гэжэ хүхин баясын байтар хөөхэй эхые дуудаба. Хээли сооһоо дуугарба. «Таһаран, таһаран, таһарлайб, таршалгын муун таһарлайб, гээгдэн, гээгдэн, гээгдэлээб, гэнэхэн хонгорын гээгдэлээб. Би одоошье иимэнгэй алтан хээлээн тодоржо унахамни», — гэжэ хэлэн хүүнэн байба. Зэ, Сэнгэлэн ноён үбгэн олзотой омогтой гэр тээшээ тэхэржэ ерэхэдэнь, Наран Гоохон һамганиинь хараан шэрээн угтаба. «Хүнэй буу гара гэтэр, хүнэй буу оша гэтэр үгы болоод арилхаш, үхэр болоод бэлшэхэш», — гэжэ хараан шэрээн угтаба. Зэ, шэг харашагүй шэрүүхэн Наран Гоохон һамганай яһата бэень ярьяба, уйта бэень уярба, шүлэеэ эдихэеэ болибо. Шэг харашагүй шэрүүхэн, шэбэгэ улаан хүбүүхэн, Тэрэхэндээ алтан хээлээрнь тодоржо ерэн байбал даа. Хүбүүгээ харан гэхэдэнь, хамараараа дүүрэн нюһатай, мансайгаараа дүүрэн шэшэтэй хүбүүн хөөхэй гаража ерэбэ. Наран-Гоохон һамганиинь урмаа ехээр хухаржа, хүлөөрөө саашань этэрбэ. Бэеһээнь холо болгобо. Сэнгэлэн ноён үбгэн баярлаһандаа, үбгэрхэ түлхэ наһандамнай үрэтэй хүбүүтэй болобоб. Хүбүүнэй эрэнь һайн юм, шубуунай шарань һайн юм гэжэ, муухай зэдэ хүбүүгээ үбдэг дээрээ үргэжэ, үргэн доороо өөбэлбэ. Шэбэгэ улаан хүбүүниинь эхэһээ түрөөд гарахадаа, эрид ондоо байба. Баруун гараа далайһаар, зүүн хүлөө бохиһоор, баруун нюдөө хараһаар, зүүн нюдөө аниһаар гаража түрэжэ байба. Эхэ эсэгэ хоёрынь гайхан тагнан байхадань, муухай зэдэ хүбүүниинь: «Баруун гараа далайхадаа, баатар дайсадые дарахалби. Зүүн хүлөө бохиходоо, зүрюу дайсадые гэшхэхэлби. Баруун нюдөө харахадаа, баталан замаа хараналби. Зүүн нюдөө анихадаа, зүһэ буруутаниие гэтэнэлби», — гэжэ улаан зурбаахай хүбүүниинь хэлэн хүүнэн хэбтэбэ. Үбгэн һамган хоёр үглөөнэй улаан наранһаа үдэшын бүрэнхы болотор өөбэтэй хүбүүгээ, балшар бага хөөхыгөө хоймор талдаа табижа, хоймороо дүүрэн, үүдэн талдаа табижа, үнэр танар гутуулба. Ядахын ехээр ядажа, тулихын ехээр тулижа, өөбэтэй хүбүүгээ гаргажа, обоо тээшэнь саашань холо, подальше от себя табиба. Зэ. Һүниин харанхы болоходо, улаан зурбаахай хүбүүниинь мүльһэн харайн бодожо, далан тоор урхые өөбэйгөө тайралан табиба. Дохолонги зүүнэй зүгтэ дуулдасар, дохолсор шашхаба. Ангамаган нютагта балагүй, наргүй балай дайдада тэрэ шашхааниинь дуулдаба. 900 шалманууд, 90 хара шүдхэрнүүд хүбүүнэй дууе дуулахадаа, нюдэндөө галтай хүнэй бархираан дуулдаба хаяад, уужам сээжын шуһые уухамнай хаяад, гэлдэжэ, гунан үхэрэй шэнээн гуурин хоншоортой хулгандые мэтэр гэһээр эльгээбэ. Гуурин хоншоортой хулганад хүбүүнэй өөбэйдэ шамдажа, тугаар хүбүүнэй табиһан тоор сагаан урхадань торолдон, орёолдон хэбтэбэ. Бүхэ бэлигтэй хүбүүн 18 тобшотой һуухай байна гаа, яаралгүй ехэдээ, не паникуя, далайжа, гуурин хоншоортой хулгандые һамна гута сохибо. Хара хулганад болгобо. Зэ, нэгэ хоноогүй наһандаа нэгэ дайгаа дарабаб даа гээд лэ, бүхэ бэлигтэй хүбүүн бүхэхэн нойроор унтаба. Зэ, хойто үглөөниинь боложо, хонгор наран гараба. Үбгэн һамган хоюулаа өөбэйтэй хүбүүгээ асаржа, хоймор талдаа табижа, хоймороо дүүрэн, үүдэн талдаа табижа, үнэр танар. Үдэшэ орой болоходо, хүбүүгээ дахин обоо тээшэнь саашань абаашаба. Зэ, 900 шалманууд, 90 хара шүдхэрнүүд хулгандаа хүлеэжэ ядаад, хун хара хирээнүүдые мэтэр гэһээр эльгээбэ. Хун хара хирээнүүд хаахиралдан, хаагалан ерэжэ, бүхэ бэлигтэй хүбүүнэй нюур дээгүүрнь элижэ, хоёр нюдыень тоншожо, һохор болохо гэжэ хэлэбэ. Бүхэ бэлигтэй хүбүүн маряан зэһэн хэбтэжэ, хун хара хирээдэй хоёр дальһаань шүүрэжэ, түрүүн хушуундань иигэжэ баряад, хоёр дальһаань шүүрэжэ, түмэр хушуудынь ходолжо, түрүүн хушуу хушуулба. Түмэр һабарнуудынь муталжа, хюмһан һабар һабарлуулба. Хээрын сагаан үлдэбэ. Зэ, хоёр хоноогүй наһандаа хоёр дайгаа дарабаб даа гээд, Бүхэ Бэлигтэ хүбүүн бүхэхэн нойроор унтаба. Хойто үглөөниинь боложо, Сэнгэлэн ноён үбгэн гансаараа хүбүүгээ эрхэлүүлжэ, улаан зурбаахай хүбүүгээ тэмэржэ, гэртээ түхэрибэ. Хүбүүн үдэртөө эдеэлээ, даажагүй номхон унтаад, үдэшэ болоходо бархираад, үнэр танар опять баажаба. Үбгэн һамган хоюулаа хүбүүгээ һөөргэнь саашань обоо тээшэнь абаашаба. 900 шолмонууд, 90 хара шэдхэрнүүд Байтан адуунай шэнээн батагандые мэтэр гэһээр эльгээбэ. Нангама нютагһаа, наргүй балай дайдаһаа Байтан адуунай шэнээн батаганууд улилдан, хаахиралдан ерэлжэ, унтажа хэбтэһэн хүбүүе ээрэн боорон шэншэлбэ. Бүхэ Бэлигтэ хүбүүн резко бодожо ерээд лэ, аргааханаар 18 тобшотой, уже проверенно шуураа баряад, һухай минаагаа далайжа, Байтан шэнээн батагандые барааниинь шолбо, мяхалба. Бартаа голоор дүүрэн жижигхэн боргооһод батаганад болгожо эльгээбэ. Зэ, гурба хоноогүй наһандаа гурбан дайгаа дарабаб даа гээд лэ, Бүхэ Бэлигтэ хүбүүн бүхэхэн нойроор унтаба. Зэ, хойто үглөөниинь боложо, Сэнгэлэн ноён үбгэн хүбүүгээ тэбэрин хүхибэ. Угтахаар унагатай болобобди, дахахаар даагатай болобобди. 10 һайхан наһаяа ардаа хаяба, 20 һайхан наһаяа хойноо хаяба. Тиигэжэ баярлажа байха хирэндэнь хүбүүн дахяад лэ үнэр танар гутуулба. Сэнгэлэн ноён үбгэн үүдээ дэлин гараба. Хүбүүн эхэтэеэ хоюулаа үүдээр урдажа гашарба. Всё. Дарангоохон һамган муулар һайлараа хэлэбэ: «Үгы даа. Үбгэрхэ түлхэн наһандамнай үргэхэ хараха хүбүүн бэшэ. Баадара Бат Хара баабгайда барюулаад абаашажа хая», — гэжэ дэмбэрбэ. Энэш мантагар баабгай лэ даа, юугээ Винни-Пухай наадана. Томо даа юм баабгай. Мишка ши. Зэ, Сэнгэлэн ноён үбгэн зүрхөө ехээр алдабашье һаа, балшар бага хүбүүгээ баабгайн эшээндэ хаяба. Зэ, үбгэн агнуурида гаража, хойто үглөөниинь үбгэн агнуурида гаража, Бартаа тайгада орожо ерэхэдэнь, баабгайн эшээндэ хүрэжэ ерэхэдэнь, улаан зурбаахай хүбүүниинь эсэгэеэ танижа шашхаба. «Отец! Папа!» — гээд лэ хүлдэнь ошоод лэ эрхэлбэ. И что вы думаете, Бат Хара баабгай бажуулгажа үхэһэн байба. Сэнгэлэн ноён үбгэн хүхихын ехээр хүхибэ, баясахын ехээр баясаба. Тарган баабгайн мяханһаа арай олон янзын плов, лагман, шүлэ, суши-муши шанаад эдибэ даа. Зэ, үбгэн һамган хоёр энэтнай ямар избранно. Огторгойн олон тэнгэришүүлэй олгоһон хүбүүн хаяа даа. Тэнгэриин олон бурхашуулай заяаһан хүбүүн хаяа даа. Обоо дээрээ гаргажа орилуулхаяа болиё. Газаа досоо гаргажа шашхуулхаяа болиё гэжэ хэлсэ. тэрэ гэхын хирэндэ 900 шалмануудай, 90 хара шүдхэрнүүдэй ахалха ехэ шалма 12 абаяа альган дээрээ адхаба. 23 хабаяа хурган дээрээ хатаргаба. Аймаа ехэ абатан, шэримэ ехэ шэжэтэн, үндэр тэнгэриһээ заяабаритай үлгэн дэлхэйдэ тодоржо ерэн бууба. Мүн бэеэ бэелээгүйдэн, мүхэрэйн шарай шарайлаагүйдэн, нарай багадан низалха, балшар багадан бисалха гээд лэ, нарай багадан низалха гээд лэ, ахалха ехэ шалма Сэнгэлэн ноён үбгэнэй орон түбидэ ойртожо, гурбан үдэршын газарһаа һохор хара үбгэн боложо хубилба. Сэнгэлэн ноён үбгэндэ ерэжэ, хэлэн хүүнэн байба. Шанха зүүнэй зүгэй шара далайн шадарай нарай бага хүүгэдээ найжа боложо ябадагби, ехэ болоод ерэхэдэнь еэхэр хатар дурадхадагби. Таниие багатай болоо гэжэ мэдээд, танда специально зорижо ерэбэб. Гэжэ тиижэ байха хирэндэнь хүбүүн ая тухагүй шашхаба. Бэ, хүбүүн яатараа шашхаб, хотоо гэмтээ, хүйхэр гэжэ һохор хара үбгэн хүбүүнэй өөбэйдэ дүтэлбэ. Бүхэ бүлэтэ хүбүүн тэрэ болоһон зэргые мэдээн һайндаа мэдэжэ, ухаан һайндаа ойлгожо, хаба хүсэеэ зангидан, ахалха ехэ шалмын урдаһаань зэһэнгэтэбэ. Һохор хара үбгэн шалмын бэеэ бэелжэ, ами һүлдыешни зальгихамни наашаа хара, амин голыешни зальгихамни гэжэ түмэр сагаан хушуугаа хүбүүнэй аманда дүтэлүүлбэ. Бүхэ бүлэгтэ хүбүүн ахалха ехэ шалмын хушуунһаа мэтэр шүүрэжэ, түбингэрэн үдэшэлбэ. Ахалха ехэ шалмын хушуунһаа мэтэр шүүрэжэ, шалмын тархинь таһаржа, эльгэ зүрхэниинь ходорбо. Мухар сээжэнь хүнтэржэ, аранхалжа унаба. 300 шалманууд, 30 хара шүдхэрнүүд хаа хиралдаһаар гажарба, һүү хиралдаһаар ожорбо. Ээрэн бөөрэн халдажа, баалан баадхан асууба: «Хүбөө! Хүбүүн, хүбүүн! Хэн хэн бэлэйш, али хаанай албатай бэлэйш?» Бүхэ бүлэтэ хүбүүн нюдэн буруу эрьюулбэ, һүбын буруу төөрюулбэ. 300 шалмануудые низалба, 30 хара шүдхэрнүүдые бисалба. Шара далайн оёорто шабар шарайда худхаба. Элтэн зандан модоороо эльбэн далан арюудхаба. Ахарай! Ахарай! Зай, тэрэ гэхын хирэндэ Сагаан гол һуудалтай, заан шарган моритой, загал буурал толгойтой, сагаан үүлэн харгытай, сагаан зарлиг номтой, сагаан ехэ һанаатай Саргал ноён абгай, Сэнгэлэн ноён дүү, Наран Гоохон бэриин хүштэй, шэдитэй баатар хүбүүтэй боложо, болоо гэжэ мэдээд, хүхихын ехээр хүхижэ, баясахын ехээр баясажа, һайхан саг ерэбэ, һайн түрэ түдэрбэ. Энэ хүбүүгээ намда үгыш гэжэ хэлэн гуйн байхадань, Сэнгэлэн ноён үбгэн, Наран Гоохон эхэнь орьёлон, уйлан бархиран хүбүүгээ ахадаа үгэбэ. Зай, Сэнгэлэн ноён, Саргал ноён хаан заан шарган мориндоо аша хүбүүгээ һомолдуулан, гэрхэн тээшээ чүү халайба. Аша хүбүүниинь, как вы думаете, шобторбо. Дэгэл хубсаһыень будаба. Моринойнь гуяын нооһые буужашан шобторбо. Тиигээшье һаань хамаагүй, Саргал ноён хаан гэртээ хүбүүгээ асаржа ерэбэ. Саргал ноён хаан үргэн дороо үргэһэн хоёр хүбүүтэй байба. Танилсая. Алтан Шагай Мэргэн ууган сагаан хүбүүниинь, одхон хэнзэ хүбүүниинь Мүнгэн Шагай Мэргэн. Зэ. Энэ аша хүбүүгээ Саргал ноён хаан дээшэнь үргэжэ: «Үгы, энэ хүбүүмни нэрэгүй нэлдэр, сологүй солдор ябаха юм гү? Нэрэгүй. Ямар нэрэ үгэхэмнайб энэ хүбүүндэ? Жэшээлэгты». Кеша. Буряад хүндэ мангад нэрэ үгэнэ. Нүгэтэ Нюргай. Хэн? Нүгэтэ Нюргай. Ээ, ямар тэрэ буурал толгойтой, буурал толгойтой үбгэжөөл тиигэжэ хэлэһэн байба. Сонсогты, яагаад хэлэһэн байба. Эрэ гэхын тэрээндэ Борохон үбгэн бодобо. Борохон хаан үбгэнэй толгойн үһэн шагнагты. Малгайгаа нэбтэ харбанги. Хоёр гарайнь хюмһан байлайгаа шобто урганги. Иимэ нюһатай нюсхай зутарман хүбүүн байна. Нюһата Нюргай гэжэ нэрэ үгэхэдэмнай яахаб? Ахиман арай зонхон. Зүб, зүб. Зүб, зүб гэлсэбэ. Зэ, Саргал ноён хаан даа, тиимэшье болог лэ даа гэбэ. Зэ, хойто үглөөнь боложо, Саргал ноён хаан Алтан Шагай хүбүүгээ туршахаа гараба. Зэ, Алтан Шагаймнай эндэ байна. Олон түмэн модотой ой тайгада ороходоо: «Энэ һайхан модоор юу барилтайб?» — гэжэ һуран туршан байхадань, залахан Алтан Шагай хүбүүниинь залахан хонгор байһандаа: «Һүмэ али барихада, һүрхэй модон байна гэжэ хараад шэбшээд ябанаб», — гэбэ. Зэ, түүнһээ саашаа ябаа. Тэгшэхэн талада гараба. «Зэ, энэ һайхан газарта юу тарилтайб?» — гэжэ һуран туршан байхадань, Алтан Шагай хүбүүниинь: «Харалсар зада хахалжа, хара тамхи, хара таряа таряа һаа, һайхан газар гэжэ хаяа гэжэ хараад шэбшээд ябанаб». Зэ, түүнһээ саашаа ябаа. Зэ, түүнһээ саашаа ябажа, тужа модон соо оробо. Сагаан ехэ һанаатай Саргал ноён хаан дүрбэ дүрбэн үхэрэйнгөө улаан һуга руу хадхаба. Дүрбэ дүрбэн үхэрынь ой гэһээр булгиба. Саргал ноён хаан тарын тантайн унаба. Алтан Шагай хүбүүниинь эсэгэеэ бодхоожо ядаба: «Баабай, бодо!» — гээд лэ бархираад орилоошье үзэнэ. «Гэртээ хария!» — гээд гэгээн шашхаашье үзэнэ. Толгойдонь байгаашье бархирна. Хүлдэнь ошоошье уйлана. Бодыш даа. Эсэгэеэ бодхоожо ядаад, эсээд гэртээ ябаба. Хаяад лэ эсэгэеэ. Саргал ноён хаан тэрэ болоһон зэргые үзэн харан байхадаа, ши ябааш. Үзэн харан байхадаа, атаан хорон хоёрымни тэгшэлхэ хүбүүн бэшэ байна даа гээд лэ гэртээ тэхэрибэ. Зэ, хойто үглөөниинь боложо, Саргал ноён хаан Мүнгэн Шагай хоёрдохи хүбүүгээ мүн тиигэжэ туршажа: «Атаан хорон хоёрымни тэгшэлхэ хүбүүд бэшэ байна. Ошогты, тэрэ энэ хониёо адуулагты, үнеэгээ һаагты, бэшэ юм шадахагүй байна. Баатарнууд бэшэ», — тиигээд лэ хараад лэ гэмэрээд лэ табиба. Саада үглөөниинь боложо, Саргал ноён хаан аша хүбүүгээ туршахаа гараба. Үндэр сагаан зуданда, үдхэн сагаан хуһанда хүрөөд ябахынгаа дээрэндэ энэ ямархан дайда гэжэ шэбшээд ябанаш, хүбүүмни, а? Дайсан харан ороходо, дайн зэргээр угтаагаа, сэбэр хатуу дайда, сэлгеэтэ нюун газар гэжэ хара хойнодо шэбшэжэ хаража ябанаб гэбэ. Саргал ноён хаан аминдаа хүбүүгээ магтажа, алад саашаа ябаба. Тажагар улаан наратай тайгын соогуур, тайга соогуур гараба. Энэ ямархан тайга гэжэ хараад шэбшээд ябанаш, хүбүүмни, а? Намжалдаха, налилдаха болоо һаа, нартай һайхан Наргад, шуугатай нойтон Шэнэхээн, элбэг һая гэжэ ойндо шэбшээд ябанаб. Зэ, түүнһээ саашаа ябаба. Саргал ноён хаан дүрбэн үдэрэй үхэрэйнгөө улаан һугар хадхаба. Одон саг улаан үхэрэй ойд гэһээр булгиба. Саргал ноён хаан тарын тантайн унаба. Нюһата нюргай хүбүүн баабай, бодо гэжэ хахирба. Бодхоожо яарашье. Абга, ябая. Абга, ябая гээд лэ хашхарба. Бодхоожо яарашье ядаба. Зэ, тиихэдэнь. Здесь, конечно, очень удивительно, что он так поступил. Нюһата нюргай хүбүүн тайгын модые тайража, эсэгээ тойруулан соможо, лажагнасар, ташагнасар түлибэ. Бодхоожо ядаа. Шатаажа арюудхажа захалба. Сагаан ехэ Саргал ноён хаан «Аа!» гээд лэ хашхарба. «Үү» гээд хашхархадань, нюһата нюргай хүбүүн үхэһэн хүнүүд амидархада, ара, үгы, юун гэлэй, аша үридөө харша юм гээд лэ һөөргэнь хаяба. Зэ, сагаан ехэ һанаатай Саргал ноён хаан одоошье туршахаа болёо гэбэ. Орой эндэ испытание лэ даа, болииш даа гээд лэ, тиигээд хүхихэдэнь хүүрээ хэлэн байба, хүдөөһөө бубин гуйба. Зэ, абаа. Саргал ноён хаан анханаймни тэсэжэ ябаһан атаан хорон хоёрыемни тэгшэлхэ хүбүүн наконец-то түрэбэ. Хорой. Хүхихын ехээр хүхибэ, баясахын ехээр баясаба. Зэ, хойто үглөөниинь боложо, хонгор наран гараба. Саргал ноён хаан тэн адууһанай мяхан хажараажа, ангай мяхан һанагдаба гээд лэ, агнан тагнан гарая гэжэ хара ехэ һанаатай Хара Лосон дүүгээ ергэлдээ. Хара Лосон ноён мүнгэн кисэеэ сохижо, үбэрэйнгөө зониие суглуулба. Саргал ноён хаан Хара Лосон дүүтэеэ Алтай ехэ дайдынгаа хүбшэ бэеэрнь агнаба. Чүү! Ээ, Саргал ноён хаанай нюһата нюргай хүбүүн халюунай харын харбаба. Таахар баахарай ушархада, харалсар зада хахалжа, хара хүсөөр оролсожо, хабһа нюргыень хухална. Тэрэ гэхын хирэмдэ Хара Лосон ноён харха хулганын хамарһаа шуһадаһангүй ябаба. Саргал ноён ахатаяа ушаран золгон байхадаа, адууһан ангуудтань атаархажа, гайхан тагнан хэлэбэ: «Үгы, яахадаа би энэ болотор амита юумэ аланагүйб? Яахадаа ши энэ болотор алаад ашаад ябанабши?» — гэжэ гэмэрэн гэмшэн байхадань, Саргал ноён хаан: «Үгы, үгы, Нюһата нюргай хүбүүмни нилээд улайтай хүбүүн юм. Би өөрөө энэ болотор хорон хооһоор ябанаб», — гэжэ хэлэн хүүнэн байхадань, Хара Зутан ноён: «Нюһата нюргай хүбүүгээ намда үгыш даа», — гэбэ. «Тээ, абыш даа. Тээ, үхэгшэ даа. Тээ, үгэнэш даа тээ. Абыш даа тээ». Тиигээд лэ хүбүүгээ, аша хүбүүгээ, Хара Зутан дүүтэйгээ хойноһоонь эльгээбэ. Нюһата нюргай хүбүүн. Вставай. Тэрэнээ босоогыш. Шабтар, шабтар, шабтарба. Һомон хүхэ азаргын хай гуя руу шабтарба. Хара Зутан ноён жэхэ ехээр шэрхэбэ. Фу! Саргал ноён ахада: «Абал даа, энэшни яагаа баазай байдаг хүбүүгээ, абал даа», — гээд лэ саашаа орон гэртээ тэхэрбэ. Саргал ноён ахадаа хүбүүень һөөргэнь бусаажа үгөөд, Саргал ноён хаан газарһаа гансахан ашаяа мэдээжэ даа, һөөргэнь бусааха. Үбдэг дээрээ өөбэлжэ, үргэн дороо ашаад таалаа. Зай, нюһата нюргай хүбүүниинь заан шарга моринойнь хоёр дала руу шабтарба. Хоёр далын нооһые алта мүнгөөр хушаба. Зай, саг үнгэрбэ. Нюһата нюргай хүбүүмнай томо болобо. Харыт даа, ямар томо болобо. Зай, тэрэ гэхын хирэндэ баруун хойто түбидэхи Тэмээн Улаан хаан гэрээр дүүрэн гэшхэдэлтэй, гэрэлээр дүүрэн шарайтай, түмэн жаргалан абхайтамни гурбан бай абаһан хүн гэрлэхэ. Нюһата нюргай хүбүүн байда ошохоо түхеэрбэ. Тэрэ гэхын барагта Тэмээн Улаан хаанай түмэн жаргалан абхай. Мүргэл шүргэлдэхэмни, хаан дайдаяа харахамни. Заяаһан сагаан заяашадта, заяаһан сагаан мунхагта зорин шурган мордохоб. Нюһата нюргай хүбүүн мэдээн һайндаа мэдэжэ, түмэн жаргалан абхайе угтан золгон ушарба. Сайн байна уу? Мэндэ амар! Ой! Салам пополам! Guten Tag, excuse me, sorry, girl гэжэ ойлгодог юм. Сайн байна гэнэ. Али хаанай басагамши? Эсэгынтнай соло хэн, эхынтнай нэрэ хэн, хэлыш нэгэ юумэ гэжэ ээрэн бууран шэншэлбэ. Түмэн жаргалан абхай. Баруун хойто түбимби, багагүй холо дайдамби. Тэмээн Улаан хаанай симпатична түмэн жаргалан абхаймби. Зай, тэрэ гэхын дээрэндэ утын харгыда уярһандаа мүнгэн эмээлээ дэрлэжэ, эсэжэ бүхөөр симпатична басагамнай унтаба. Унта. Унта. Нюһата нюргай хүбүүн түмэн жаргалан абхайн дэргэдэнь ерэн байхадаа, нарин ногоо нугалангүй, бүдүүн ногоо хухалангүй, үхэртэ юундэ үндүүлэнгүй, үнэгэндэ юундэ шэншүүлэнгүй, нохойн нойтон гүлгэ үбэртэн абаашажа шэхэбэ. Хажуу тээшээ болоод лэ шангаар хахирба. За, түмэн жаргалан абхай түргэн харайн бодожо, нохойн нойтон гүлгэ үбэр сооһоо унагааба. Сошохын ехээр сошобо, эшэхын ехээр эшэбэ. Нюһата нюргай хүбүүн үхэхэ энеэдэн болобо. Нохой ябадалтай хүн нохойн гүлгэ асардаг юм гэжэ мэдэхэгшэ. Хүн ябадалтай хүн хүбүү түрэдэг юм. Ши хаанай басаган аад, нохойн гүлгэ асарбаш. Фу! Хүн бүхэндэ дуулдахаб, би хэлэхэб, я всем расскажу. Фу, фу, ямар муу муухай юм бэ. Түмэнжаргалан абхай орохо газараа оложо ядан байбал даа. Нюһата Нюргай хүбүүнэй хүлынь тэнгэринь гуйба. Яалаб би? Һайн хүн боложо, муу нэрэдэ бү гаргыш. Баабаймни мэдээ һаа, толгойень саазаар саажалха. Юундэ шамда хэрэгтэйб? Моринойшни шэхэ баясуулха. Юу? Моринойшни шэхэ баясуулха. Нюһата Нюргай хүбүүнэй голто зүрхэниинь баг-баг гэбэ. Борбын сагаан шандааһан татаг-татаг гэбэ. Ерыш даа, наашаа ерыш даа, юун даа, шэхыень яаха гээшэб даа. Моринойшни шэхэ баясуулха. Зүүдэндэмни харагтааш, зүрхэндэмни һанагтааш, золтой жаргалтай байхабди даа. Хуби заяагаа нэгэдэхи һааш, хоёр толгой холбохо һааш, муу муухайда гаргангүй, хэндэ мэтэр дорон дарахаб, всё это останется между нами. Амган болохош. Хоёр толгой холбожо, хүн хүлэг болохо гэжэ үгые үгэн байба. Yes. Зэ, түрэл найрын түхеэрэлгэ. Нюһата Нюргай хүбүүн хулганын, шагнагты, хулганын арһан самсаяа мяхан бэедээ үмдэбэ. Далан дайр дагдаха дэгэлээ дээрэһээнь үмдэбэ. Үнэгэнэй гадан малгайгаа орой дээрээ табиба. Үшөөһэн номо һаадагаа ара дундаа агсаба. Баруун хара нюдэндөө барбагай шэнээн няагатай, зүүн хара нюдэндөө зүгы шэнээн няагатай, борхигорхон бордаагаяа борбо дээрэнь бохинуулан, харчи дээрэнь хахинуулан, шүү хатаргаба. Уужам дэлхэйн дэлюун шье дугшаа, дугшаа хүрэбэ. Тэмээн Улаан хаанай орон түбэдэ ороходонь, тэнгэри тулма үргөөгэнь яларан байга харандаба. Ара бэеын алтан аран газаниие тоолотон, дээдэ оложо габаряараа дээдэ холбоёо. Тэмээн Улаан хаанай шууяан, шааяан дуулданаа. Дээдэ оложо габаряараа шууяан, шааяан дуулданаа. Зэ, харалсан абгайнгаа хойноһоо дахалдан мордожо ерэхэдээ, харалсан ноён Тэмээн Улаан хаанай хаалга тулан, Тэмээн Улаан хаанай хаалга тулан ерэбэ. Тэрэ гэхын барагта Нюһата Нюргай хүбүүн хажуудань ерэн зогсобо. Харалсан ноён Нюһата Нюргай хүбүүе хараһаар дураа гутажа, үнэр танар гутуулһаар, үнгэ торго шарлуулһаар үхэһэн хаанаһаа ябанабши? Хадын шэнээн нэрэмни хамхалхаа ерэбэ гүш? Уулын шэнээн солымни унагаахаа ерэбэ гүш? Хара наашаа, шамтай хөөрэлдэнэб. Нэрымни нэхээдэ дарахашни, солымни шоройдо дарахашни. Тонил саашаа эндэһээ, саашаа яба гэнэм. Зэ, тэрэ гэхын хэрэндэ Тэмээн Улаан хаан али голдо түрэһэн, али хаанай албата бэлэйт гэжэ сугларһан баатарнуудһаа асуун һуран һууба. Зэ, наранай хүбүүн Нагаадай Мэргэн нэгэ гээшэ. Һарын хүбүүн Һайхан Мэргэн нэгэ гээшэ. Мүшэнэй хүбүүн Мүнхэ Мэргэн нэгэ гээшэ. Түгшын гурбан хаашалай тээли улаан хаан Хара Зүтэн ноён гээшэ. Түгшын гурбан хаашалай адуу малай харуушан нюһата нюргай хүбүүн гээшэб. Тиигээд удаа, удаа барандаа алдар нэрэеэ нэрлэбэд. Зэ, хаанаһаа хайшаа зариһан халюун, пахалюун хүбүүдтэ, э? Гэжэ һуран торшон байха. Алдар нэрэеэ нэрлүүлһэн, дабтан һуран байхадань бэемнай хүргэнэй мүртэ, бүһэмнай худын мүртэ гэжэ зэг зэргэ зэргэлсэг хэлэн хүнэн байгаа. Тиигэжэ хэлэн байхадань тэмээн улаан хаан: «Таанад мэдэнэ гүт, адуу малай олонһоо хүлэгынь шэлэдэг юм. Хүргэн хүбүүдэй олонһоо нюдэндөө галтайнь шэлэдэг юм. Зэ, байта ехэ баатарнуудни, абай ехэ мэргэшүүлни, байн ехэ зарлиг баталан зарлаа». Зэ. Тэмээн улаан хаанай туман жаргалан абхай, урган бай абган хүн, урман боосоо илган хүн, хатан болгон абаха, хүрьгэн болон орохо, туруушан ехэ боосоон, амба сарай бараатай, эльгэн хара шулууе хэдэн сахюур болотор хамха болотор харбаха. Хоёр ехэ боосоон, талын сагаан хээрэдэ ташгар улаан нарһые зонгоол болотор харбаха. Гурбадахи ехэ боосоон, алтын зээргэнэн нүхые хэтэр хамнар харбаха. Зэ, байта ехэ баатарнуудай, суута ехэ мэргэшүүлэй хүсэ туршалган захалба. Наранай хүбүүн Нагаалай мэргэн дэгээ хамагай түрүүн харбаба. Хангай һомоёо табиба, амба сарай бараатай эльгэн хара шулуунда ядаа гэжэ хүргэбэ, һомон мизэрэн унаба. Һарын хүбүүн һайхан мэргэн дэгээ түүнэй удаа харбаба, һомон шулуунда хүрэнгүй, арай зуураа унаба. Мүшэнэй хүбүүн Мүнхэ мэргэн дэгээ хоёрой удаа харбаба, һомон шулуунда дутажа, зуураа талада унаба. Хара Зүтэн ноёмнай гурбанай удаа харбаба, эльгэн хара шулууе бутар харбан ядажа, хангай һомон шаларба. Зэ, нюһата нюргай хүбүүмнай хүшөөһэн амһаадагаа зарлажа, зартагайхан годлиёо онолбо. Тэрэ гэхынгээ дээрэндэ Тэрэ гэхынгээ дээрэндэ баатар хүн харбажа, басаган абаха юм. Үгы, бага дээрэ. Үгы. Хэн шадана, баатар хүн басаган абаха юм. Зэ, юун гэнэб даа саашаа? Зэ. Эмын хүсөөр татажа, эрхын шүрүүгээр табиба. Һомын дуу һубарюулба, зэбын дуу зэнгэрүүлбэ. Зэ, аяар эльгэн хара шулууе аяар бутар харбажа, хэтын сахюур болгобо. Тажагар улаан шэнэһиие зонгоол болотор харбаба. Түүнһээ саашаа халижа, алтан зээргэнэн нүхые хэтэ һамна тудаа. Ахарай! Зэ, арад түмэн зон, бай боосоондо байлсаһан хүн гайхал ехээр гайхаба. Тагнал ехээр тагнаба. Зэ, тэмээн улаан хаан. Түмэн Жаргалан абхайгаа нюһатай зутарман хүбүүндэ үгэхэ дурагүйшье һаа, хэлэһэн хүүртээ хаагдажа, торолдохо болоо. Вы самые слабые. Түмэн Жаргалан абхайгаа үгэхэ баатай болоод лэ, хари халуун ниилэжэ, хадам хүрьгэн болобо. Хэй, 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 түрэ найраа хэхэеэ, танил һайхан нүхэдөө танилдуулжа ябанаб даа. Хэй, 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 түрэ найраа хэхэеэ, танил һайхан нүхэдөө танилдуулжа ябанаб даа. Хэй! За, найман үдэрэй шарайда найр зугаа найрлаба. А намда? Үгы. За, хүрөө болоош даа. За, 10-дахи үдэрэй шарайда арай гэжэ тэлэрбэ. Нюһата нюргай хүбүүн хариха бусахаа гэр шэбшэбэ. Хадам баабайдаа орожо, үнэн хүүрээ хүүрбэ. Эреэн, эреэн гүрөөһэнэй инзаган эхэеэ һанажа үнэшэрбэ. Иибии баабайн хүбүүд газараа һанажа гажарба. Хари хүн харида багтахагүй гэлдэгшэ. Хандагайн сэнгэн тогоондо багтахагүй гэлдэгшэ. Хариха сагни болобо, бусаха сагни болобо. Гэхэдэнь Тэмээн Улаан хаан: «Зэ, хэлэбэшье зүбтэй, бодобошье лабтай», — гэжэ хахад албата зонхоноо. Хахад алта зөөриеэ Түмэн Жаргалан абхайдаа энжэ болгон үгэбэ. Хүрьгэн басаган хоёртоо үреэл хүүлээбэ. Вы, главное, живите долго и счастливо. Нарожайте мне внуков. А ты береги мою дочку, она у меня одна. Слышь, и это, сопли прибери, пожалуйста. Зэ. Зэ, тиихэдэ яаһан бэ даа, нюһата нюргай хүбүүмнай борсогорхон даагаяа унажа, үшөөһэхэн номоо агсажа, хүл мунгад мордобо. Тэрэ гэхын барагта Шаазгай Баян хаанай одон сагаан байшан нюдэнэй үзүүртэ яларба. Шаазгай Баян хаан Урмай Гоохон абхайгаа хадамда үгэхэ боложо, гурбан боосоо зарлаба. Ямар боосоо? Түрүүниин боосон болбол 40 пуд балта тэнгэридээ хүрэтэр оргидоод, альган дээрэ тогтоожо, газар дуулангүй абаха. Түрүүниинхи боосондо Алтан Шагай Мэргэн, Мүнгэн Шагай Мэргэн, Тэнгэриин тэнэг бүхэ, газарай гани бүхэ, энэ Тэнгэриин тэнэг бүхэ, газарай гани бүхэ, Нүхэдэ Нюргай хүбүүн. Зургаан, нэгэн, хоёр, гурбан. Хара Зүсэн ноён хаанаб? Хара Зүсэн ноён. Нүхэдэ Нюргай хүбүүн зургаан шонгуу шалгаржа, балтын тогтоон байба. Хоёрдохи боосон болбол хойто хадые абажа, урда хадада табиха. Урда хадые абажа, хойто хадада табиха. За, зургаан ехэ бүхэшүүл, зургаан шалан мэргэшүүл хоёрдохи ехэ боосондо тулалдажа захалба. Хара ехэ һанаатай Хара Зүсэн ноён хабын дунда таһаржа, зургаан шонгуудһаа гээгдэбэ. Гурбадахи боосон. Гурбадахи боосон болбол барилдаанда Дагун баатар хаанай хүрьгэн болохо. За, самое интересное, барилдаан. Алтан Шагай мэргэн Мүнгэн Шагай мэргэнтэй тулалдан оролсобо. Алтан Шагай мэргэн Мүнгэн Шагай мэргэниие бүльһэн хаяба. Хоёрдохи эрисээн боложо, тэнгэриин тэнэг бүхэ газарай гани бүхэтэй тулалдажа оробо. Газарай гани бүхэ тэнгэриин тэнэг бүхые түүшээ хаяба. Гурбадахи эрисээн боложо, Нюһата Нюргай хүбүүн Алтан Шагай мэргэнтэй оролдожо тулаба. Алтан Шагай мэргэниие бүлин хаян налабаку хаяба. За, дүрбэдэхи ехэ боосон боложо, Нюһата Нюргай хүбүүн газарай гани бүхэтэй тулалдажа болохо. Газарай гани бүхэ дэлүүн үргэн сээжые дэлилжэ байба. Бүдүүн сагаан шандааһаяа шангадхажа байба. Нюһата Нюргай хүбүүн түхэреэн дунда гаража, газарай гани бүхэтэй тулалдаха болобо. Барилдаанай соло. За, Нюһата Нюргай хүбүүн газарай гани бүхые хоёр шэхэнэйнь һэртысэр, хоёр шэгшын бултайсар, газарай гурбан хүрьһэндэ багса шэдэн түүшээ хаяба. За, тэрэнэйхин хирэндэ Нюһата Нюргай хүбүүн урмай боохон абхайн, баруун хаанаб абхаймни, ерыш даа. Баруун гарыень барижа, Шаазай Баян хаанһаа: «Зай, гурбан ехэ боосон минии болобо гү?» Шаазай Баян хаан Нюһата Нюргай хүбүүндэ дураа гутан байһандаа дүрбэдэхи ехэ боосоо гаргаба. Мориной урилдаа зарлаба. Чүү! Наран доогуур гүйлдээ. Нэгэн һайн нарихан шарган мориёо нэгэ һайн баатартаа хүтэлүүлэн табиба. Чүү! Урилдаанай морид булидан зэһэбэ. Нюһата Нюргай хүбүүн борохон даагаяа табиба. Боширхон боро дааган хүсэ хүсөөр хүсэбэ. Ахихаар ахиба. Олоной ордо оробо. Выходит вперёд! Мы верим в тебя! Чүү! Хүбүүнэй урда харахадань, Шаазгай баян хаанай нарихан шарган морин эрхим онсо хүбүүнэй эреэн соохон моринтой зэбсэргэн улеалдан ноздря в ноздрю шамай намай гэлдэбэ. Чүү! Нюһата Нюргай хүбүүнэй морин дээдын найманхи заарай дэһэлсэһээр хахирба, доодын долоонхи заарай доһолсоһоор хахирба. Үндэр тэнгэриин шэшэсэр, үлгэн дэлхэйн шэлгыһээр түбэрэн, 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 түбэрэн түрбэ. Түрүүлэн орожо хахирба. Зэ. Чүү. Тэрэ гэхын дээрэндэ Нюһата Нюргай хүбүүн урмай гоохон абхайн урдань урдань ерэн зогсожо, баруун харын, баруун хасарынь таалажа, зүүн хасарынь озобо. Зэ, дүрбэн ехэ боосон минии болобо гү, аа? Үгы. Иимэ зутараман хүбүүндэ, иимэ муу муухайда хадамда ошохо болоо. Хадамда наһанаймни зобоо гээд, уруугаа харан уйлажа, өөдөө харан уярба. Нэгэ жаа бархираа болино. Зэ, Шаазгай Баян хаан басагаяа үгэхэ дурагүйшье һаа, хэлэһэн хүүртээ хүдэлжэ торолдохо болобо. Басагымни, гамныш даа. Живите долго и счастливо. Зэ, найман үдэрэй шарайда найр зугаа найрлаба. 10-дахи үдэрэйнгөө шарайда Нюһата Нюргай хүргэнэй урмай гоохон абхайтайнь гэрхэн тээшэнь гэшхүүлбэ, газархан тээшэнь галгюулба. Зэ, саг үнгэрбэ. Нэгэтэ Нюһата Нюргай хүбүүмнай үдэшэ орой болоходо, үнэгэнэй харанхы таарахада, ещё очень было темно, незаметнаар һэмээхэн хубсаһаа үмдэжэ, газаа гаран ошобо. Тиихэдэнь һамгадынь юун гэнэ? Хоёр һайхан һамгадынь. Аха. Хаяад хайшаа альгинаб гэжэ урдань хойноһоонь дахаба. Нюһата Нюргай хүбүүн Һүмбэр уулын хаяада хүрэжэ тулан байхадаа, боро харсага болоһоор шанга өөдөө дэгдэбэ. Сүгтэ Һүмбэр уулын орой дээрэ гаража ерэхэдээ, хоёр һайхан һамгадынь өөдөө гараха хабагүй, Һүмбэр уулын оройдо һүрөөтэй юумэ хараба. Хойноһоонь харан байхадань, Нюһатай зутарман хүбүүмнай Абай Гэсэр болон хубилба. Баатарай соло. хүбүүмнай, юутэй няагатай хуряахамнай. Тэнгэриин хүбүүн байһан һаа, маанарые зобоохонь юушье даа юм. Мэхэлэгдээшэдэ мэхэлэгдээбди, гохологдоошодо гохологдообди гэлдэжэ, уйлан дуулан байба. Дэлхэй, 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 дэлхэй минии алиран дээрэ. Зэ, үлгэн дэлхэйн үнсэгтэ хаан Хюрмас тэнгэриин тээлэ улаан хүбүүн бүхэ бэлигтэй баатар мүргэл хэжэ байба. Эсэгэ Малаан баабайн тэнгэриин түмэн бурхашуулаа һара дээрээ зарлажа, мэргэн суглаа суглуулба. Мэтэр гэхынгээ баригта бүхэ бэлигтэй баатарай унахаар таатай мориинь, барихаар таатай тоногынь, 33 баатарынь барайын түгэд буулгагты гэжэ хэлэн һүүнэн. Нюһата Нюргай хүбүүнэй Һүмбэр уулын оройдо мүргэн шурган байхада һэб һэбхэн һэбшээлжэ, һаб һабхан һанхилба. Бэлигэн хоёр мориниинь тэнгэриһээ ниидэжэ бууба даа. Мориной соло. Бүхэ бэлигтэй баатар бэлигэн хоёр мориёо унажа, хэлэн һүүнэн байба. Зэ, тиигээшье һаа, яалай, хаба нэгэдэхэ болобобди. Тэрэ гэхын хирэндэ урда хадын оноо руу, улаан зудан гүбээ руу 33 баатарынь абай Гэсэр хүбүүмнай, аба ехэтэ Хүйхэрнай гэлдэжэ, ог хуугай табилдан, урдаһаань угтан ерэжэ, өөдөө хаража энеэлдэн баярлаһандаа, уруугаа хаража уяран баярлаһандаа ушаран золгон байнал даа. Зэ, саг үнгэрбэ. Абай Гэсэр хүбүүмнай нэгэтэ нэгэ үглөөгүүр Алтай хүхы хоёртоо гурбан аяар гурбан хоног агнаба. Тэрэ гэхын хирэндэ тайгын тарин соорхойдо тарил эреэн буга ягшаалжа, яарал гэхэнөөр ябажа байба. Абай Гэсэр хүбүүмнай агы бугые хараһаар нарин хуугай табижа, нахилзуулан үлдэбэ. Мэтэр гэхын дээрэндэ шуһан зээрдэ моритой, шуһан зээрдэ моритой, хүрин уһан шарайтай, булаг түмэр хуягтай хүбүүн Хүйхэр харагдаад, тарил эреэн бугые түрүүлэн харбажа алаба. Мориной хатар хоорондо ашаа дүүрээд талиба. Чүү! Абай Гэсэр хүбүүн тэрэ болоһон зэргые үзэн харан байхадаа, уурай ехээр уурлажа, оошоёо ехээр булхайба. Хэнэй хүбүүн эрэ түрэжэ, хүнэй урдахи бугые дүүрэжэ алаад талиха юм? Хэнэй хүбүүн эмэ түрэжэ, урдаа байһан бугые буляагдаад хараад гээгдэхэ юм гэжэ хэлэһэн яаһан бэеэрээ хүбүүе үлдэн чүү ошобо. Гурбан адха хагданай дүрэжэ дууһаагүйдэ, гунан гутаар дайдые гурба тойрон үлдэбэ, бахижа барижа ядаба. Мэтэрэг эхын дайранда шуһан зээрдэ моритой шуран хүйхэр хүбүүмнай манзан шара далайда тогтон үгы оробо. Далай уһанай оёорто шэнгэжэ үгы болон байба. Абай Гэсэр хүбүүн уһан ехэ далайе үрөөһэн эрьеһээнь хумижа, Уһа Лосон хаанай орон түбидэ оробо. Тэндэ орон байхадань, наратай ногоотойшье наартайхан, нахитай гүбөөтэйшье намжаахан газар дайда байба даа. Абай Гэсэр хүбүүн Уһа Лосон хаанай үргөөтэ орон байхадань, хоймор талын шэрээдэ хун сагаан толгойтой, хулһан сагаан һорьботой, хонгор сагаан үбгэнэй һуужа байхые хараба. Тэрэ үбгэнэй дэргэдэ үлдэжэ ерэһэн хүбүүнэй басаган болон хубилаад уйлан байхыень таниба. Басаган байжа байба тэрэ. Минии мори хүсэхэ морин дайдада үгы һэн. Минии бэетэй тэсэхэ хүбүүн дэлхэйдэ үгы һэн гэжэ, баабай, юугээ хэлэгшэ юмши? Алтан дайдада абалжа, ангай таргыень алажа, туранхайе табижа ябатарни, хүбүүн хүйхэр намайгаа халуун унагаажа, газараа тэгдэсэр үдэбэ. Хүйтэн шуурган газар хүсэжэ арай ядаба. Хэлэн һуунан байхадань, Уһа Лосон хаан гайхал ехээр гайхаба. Бээ! Энэшни хаан Хюрмас тэнгэриин тээлэ улаан хүбүүн, Бүхэ Бэртэ хүбүүн ха юм. Амандаа золтой хүбүүд адаа эдихэ юм. Арадаа золтой хүнүүд дэгэл үмдэхэ юм. Басаган хүн балшарһаан, хүбүүн хүн хүбшэргэһөөн хаан Хюрмас тэнгэриин тээлэ улаан хүбүүн Бүхэ Бэртэ баатарай хатан болохо болоолши даа, гэбэ. Алма мэргэн абахайн огсом түргэн зантай аад. Балшарбаа һанаанһаа басаган ябахыемни мэдээгүй. Баабай, һаяда юм гүт? Бөөрэ эрье дээрэ гаража, баймалжа үхэхэмни. Бөөрэ дээһэн олдохо гээд, шашахан газаашаа харайба. Абай Гэсэр хүбүүн. Ямар муухай басаган юм бэ? Газарай холын хүниие гэртээ урижа оруулаа. Уһанай утын хүндэ унда хэжэ амһуулыш. Алма мэргэн хатаниинь альган тальган боложо, хүн үлэг хаан хүндөөр хүндэлжэ, хатан инагаар инаглаба. Абай Гэсэр хүбүүндэ батха гэжэ эдеэлүүлжэ, баярлуулжа ошобо. Ямар һонин юм. Тэрэ гэхын дээрэмдэ дээдэ тэнгэриин Абай Гэсэр хүбүүн баруун һайхан гараа зүүнһээ илахаа болибо. Ямар он, юу гээ, юу гээ гэжэ. Зүүн һайхан гараа баруунһаа илахаа болибо. Алмайн ехэ алмайрба, талмайн ехэ талмайрба. 3 жэлэй шарайда Уһа Лосон хаанай адууһа малынь дахаба. Тэрэ гэхын дээрэмдэ дээдэ ехэ тэнгэриин Эржэн Гоохон эгшэн Абай Гэсэр хүбүүнэй ахилгаан дуулдахаа болибо. Бэлигэн хээр мориной түмэрөөн дуулдахаа болибо. Гайхал ехээр гайхажа, тагнал ехээр тагнаба. Халуун мүрынь хамайдажа, хүйтэн мүрынь мүшхэжэ, Абай Гэсэр дүүгээ дайдада оложо ядабаа. Эржэн зоохон эгшэн уһалсан хаанай орон түбидэ орожо, тэндэ хүрэн байхадань, Абай Гэсэр хүбүүн батха гэдэһээ эдижэ, балайржа байба. Эржэн зоохон абхайн Абай Гэсэр хүбүүнэй баруун хасарынь ташажа, бад хараар бөөлжүүлбэ. Зүүн хасарынь ташажа, зүлхэ хараар бөөлжүүлбэ. Арбан тайгын арсаар арюулжа утаба. Юһэн булагай уһаар аршаанлажа угааба. Абай Гэсэр хүбүүн мүн бэеэ бэелжэ, мүхэрэйнь шарай шарайлба. Өөһэдөө орожо, улаан шарай шарайлба. Эржэн зоохон эгшэн дайдадаа тэхэрээрэй гээд, дээшээ дэгдэн гараба. Абай Гэсэр хүбүүн хоёртой заахан басагатай болоһон байба. Ямар үедэ Уһалсан хаан тэрэниие мэдэжэ, эрээгүүнэй унаган газар дайдаяа һанаба. Иибии баабайн хүбүүд үтэг нютагаа һанаба. Ууһан уһандаа бусагты, унаһан дайдадаа тэхэрэгты. Хүрьгэн басаган хоёроо, хоёртой заахан зээтэйгээ хүндын ехээр хүндэлжэ, гэрхэн тээшэнь үдэшэбэ. Абай Гэсэр хүбүүмнай хатан гэгшэ голдоо, Хара далайнгаа захада, Мөөрэн гэгшэ голдоо, Мүнхэ далайнгаа эрьедэ хайрата аба эжыдээ, Саргал ноён абгадаа, гурбан һайхан хани нүхэртөө, олон янзын томо томо гэгшын гурбан ордон үргөөндые барижа үгэһэн байба. 33 баатарнуудтаяа, бэлигэн хээр моринтоёо удаа удаа барандаа жаргажа һууһан бэлэй. Барууна баруунай тэнгэриин 55 тэнгэриһээ табилгатай, табан номто бурханһаа заяабаритай, Хаан Хюрмас тэнгэриин тээли улаан хүбүүн Бүхэ Бэлигтэ баатар атаата ехэ дайсадые алаха дарахаар ерэхэ гү? Амитан зонхон хоёроо амаржуулха жаргуулхаар, түгэшын гурбан хаашалай түрын тогтоохоор, төөриг золхон хоёрынь тэхэрюулхэ бусаахаар ерэхэ гү? Абын зонһоо шалгарһан, нэрэ нэлдэрээ нэрлүүлһэн, соло солдороо сололуулһан Абай Гэсэр хүбүүн. Спасибо большое. Потише поаплодируем, да? Ну, это эмоции. Хожомынь энэ үбшэтэй задармаан саг дүүрэхэ дээрэнь танайгаа зохёожо байна. Энэ хэн, Жаргал Одоев манай үе. Энэ Эрдэм Дымбрылов гэжэ хүгжэмшэн. Энэ залуу басаган Алина Дондокова. Она температурит, поэтому как бы сегодня так скромно было, да? Тиигээд это, юун, вот здесь все куклы, все скульптуры, в основном все скульптуры сделали, это Пётр Гармаев, его сегодня нет. Залуу скульптор. Мы прямо всё с нуля сочиняли. Это не бутафория, это произведение искусства. Гурбан һамгадуудынь, и вот эта маленькая девочка, тэрэ жаахан гэсэрнай байна. Это семья Намдаковых нам предоставила. Вот эта керамика у нас была, да, там керамическая, вот это дамбо, например, да. То есть это все такие произведения искусства. Хотелось бы сделать такое, ну, чистое производство, что ли, как бы, чистое такое. Тиигээд, ну, надеемся, что энэ НКО «Буряад соёл» уже, когда там это всё откроют, что энэ зүжэгнай үргэлжэлүүлхэ. Это не коммерческий проект. Ехэ баяржайхан эндэ аудитории, там, публики нету. Так что будем надеяться, что какой-то ещё, да, дальше будут повторы нашего спектакля. Тиигээд таанад ерэхэдэ һайнта, энэ хүнүүдтэ альга хадаар баярай мэндэ хүргэе. Ну, всё. Спасибо.